6,285 people were killed with either a firearm, knife, sharp and blunt instruments, stone and even bare hand. Ngabantu abangaphaya kwe-6,000 ababuleweyo kweli phakathi kaJanuwari noMatshi walo nyaka. Ayaphokoka amazwi ovelwano emva kokusweleka kuka-Eusebius Mckaiser bengumsasazi kwakunye nengcali yezopolitiko kweli. That's the space that we want to compete and win and hopefully we will have a good campaign. Kwezemidlalo i-Orlando Pirates iqaleshe ukudlala kwi-CAF Champions League kule season ezayo. Lenyuke ngomyinge we-3.4% inani lokubulawa kwabantu kweli, into leyo ethetha ukuba abayi-6,285 abantu abathe babulawa phakathi kwenyanga kaJanuwari noMatshi walo nyaka kweli loMzantsi Afrika. Umphathiswa wamapolisa umnumzana Kuqatsele uthi uninzi lwezi ziganeko zehle kwiphondo laKwaZulu-Natal, eNtshona Koloni nakwiphondo laseGauteng. Ezi nkcukacha manani zakutshanje zibonisa mhlophe ukuba ulwaphulo-mthetho luqatsele kweli. Sithetha nje lenyuke ngomyinge we-3.4% izinga lokubulawa kwabantu kweli xa kuthelekiswa nangaxeshanye kunyaka ophelileyo. Umphathiswa wamapolisa umnumzana Kuqatsele uthi nangona linyuke kancinci eli nani kodwa kuninzi ekumele kwenziwe ukulwa ulwaphulo-mthetho kweli. Though it is a decrease, these are not just figures but human lives that should be protected at all costs. This is why these figures prompt us as a police to double up policing efforts to decrease conduct crimes. Ukanti bayi-6,285 abantu abathe babulawa kweli phakathi kwenyanga kaJanuwari noMatshi walo nyaka. 6,285 people were killed with either a firearm, knife, sharp and blunt instruments, stone and even bare hand between January and March this year. The majority of the killing took place in KwaZulu-Natal, Western Cape and Gauteng provinces. Umphathiswa uthi uxhalabile kakhulu kokufunquka kwenani leziganeko zodushe olusekelezelwe kwisini. The women of this country continue to be stalked by violence, mainly at the hands of men. A double-digit percentage increase of 21.5% was recorded in the attempted murder figures for the fourth quarter. This means there were 1,485 attempted murders of women in South Africa in the first 3 months of this year. Ukanti bayi-10,512 abantu abathe badlwengulwa keli ukusuka ngoJanuwari ukuya kuMatshi walo nyaka. Kubekelwe bucala ke isiqamali esingange-65 million rand ukulwa neziganeko zokubulawa kwabantu kweli. Usodolophu waseTshwane uBrink uthi uhlabikhwelo kwingcali ukuba zincedise ukuphanda intsusa yesifo sotyatyazo kwingingqi yaseHammanskraal ziphinde zibe negalelo eqinisekiseni ukuba abahlali bafumana amanzi acocekileyo, okuthethe ngethuba enikezela ngengxelo yezicwangciso zokulwa neengxaki ezambethe isixeko saseTshwane. Ukuza kuthi kangoku ngama-23 abantu abafunyenwe sisifo sotyatyazo. Ilokishi iKanana kwindawo yaseHammanskraal ichongwe njengeyona inamanani aphezulu alo bhubhane. In Gauteng and in the Free State there is 114 cholera confirmed cases. The total deaths due to cholera in Gauteng is 23 and the Free State 21, and again that was reported yesterday. Umnumzana uBrink uvakalise inkxalabo malunga namatanki athengisa amanzi ngokungekho mthethweni, ehlaba ikhwelo kubahlali ukuba bazixele emapoliseni izenzo ezinje ukwathe abafunyenwe besenza oku baza kujongana nengalo yomthetho. Now the first message that the city of Tshwane wants to deliver is that the water we provide through about the 44 water tankers is free of charge. The city of Tshwane and the licensed water contractors are not allowed to charge for water. We as the city are paying for that. Ephendula kwizikhalo zentsapho zabo balahlekelwe ngamalungu osapho ngenxa yesisifo, uthi zikho izicwangciso abanazo zokubonelela ezintsapho. The city will make money available, but again I have to stress this cannot happen as quickly as folks might need it to happen before funerals and so forth. I've also written to the Premier of Gauteng, Panyaza Lesufi, to say this is what the city can contribute. Can you possibly top up our contribution?
uBrink ubethelela ukuba unobangela wokuqhambuka kwesi sifo awukaziwa, kodwa umasipala usebenzisana namaqumrhu ukufikelela kwingcambu yale ngxaki. Kwiindaba zethu kuChannel 163 oziphathelwa Newsroom Africa, ndinguZola Sholwana, eTshwane. Kuphehlelelwe iziko eliza kujongana nezidingo ezingundoqo zamalungu e-LGBTQI community, abantu abashishina ngomzimba, abasebenzisa iziyobisi namabanjwa. Eliziko i-Key Population Friendly Service Centre liyinxalenye yeenkqubo zesebe lezempilo kwiphondo laseGauteng. Abantu basetyhini abashishina ngomzimba, amalungu e-LGBTQI community, abantu abasebenzisa iziyobisi kwanamabanjwa baza kuxhamla kwiziko lezempilo eliphehlelelwe namhlanje i-Key Population Friendly Service Centre kwikliniki iSkina ePitoli. Le yinkqubo engaphantsi kwesebe lezempilo kwiphondo laseGauteng. It's great pleasure for me to share the light of the Key Population Center of Excellence at this clinic known as Skinner Clinic. I was with the journalists this morning and I was telling them about Key Population. What is it that we are launching today? And they were happy to hear that and they were excited about the initiative. Eliziko lijolise kulweni nokwasuleleka intsholongwane kagawulayo nezifo ezosulela ngesondo ngelixa lixhobisa amaqela abaluliweyo. There are key things that our national strategic plan stipulates. The biggest agenda that we have as key partners of the department is prevention. Whatever we do, we want to prevent new HIV infections and incidents that are taking place. Kambi abasunguli beliphulo bathi injongo zabo kukunwena le nkqubo ifikelele nakwezinye indawo ngaphandle kwePitoli. Umphathiswa kwi-ofisi yobongameli unkosikazi Khumbudzo Ntshavheni uthethe nonondaba ePitoli ngenkqubela phambili yephulo lophuhliso loqoqosho iVulindlela. Eliphulo ngunozala wentsebenziswano phakathi kwe-ofisi yobongameli nesebe lezezimali. Injongo yalo kukumilisela inzame zokukhulisa uqoqosho lweli kwanokuphucula amacandelo athile ezoshishino. Ethetha nonondaba namhlanje umphathiswa uKhumbudzo Ntshavheni uthe urhulumente uyayibona inkqubela yeliphulo iVulindlela ingakumbi kumacandelo afana nokusetyenziswa kobuxhaka-xhaka bale mihla nakwicandelo lezamandla. The primary focus remains on addressing the electricity crisis and improving the efficiency of the freight rail, both of which weigh heavily on economic growth. Kwinzame zokunciphisa ifuthe likacimicimi wombane kweli, uthi omasipala bazawukwazi ukuzithengela umbane kumaziko abucala aphehla umbane. Following the amendment of the regulations on the new generation capacity to allow municipalities to procure power independently, the National Treasury has issued a Municipal Finance Management Act or MFMA circular which provides guidance to municipalities in this regard. Kwingxaki yobonelelo lwamanzi, uthe umphathiswa ujongene nelisebe uza kudandalazisa kungekudala inzame ezenziwayo neziquka intsebenziswano necandelo labucala ukuphucula unkenkisho lwamanzi. This will provide a thorough assessment of the state of water infrastructure at municipal level and enable intervention where municipalities are failing to meet minimum norms as standards for water service delivery. Ukwathe inkqubo yokufaka izicelo zevisa zokusebenza yenziwa lula emva kwezikhalazo zeenkampani ezithi le nkqubo inzima. Kanti ke abantu bavakalise izimvo zabo ngezinkcukacha-manani zolwaphulo-mthetho nezingaginyisi mathe. Amapolisa athi sesebenze kangangoko azikhandla ababamba abenzi bobubi. Inkundla zamatyala abantu zibakhuphe ngokuthi akukho bungqina. Umuntu besenze ubundlobongela wadlwengula wabulala, umbone sedakasa apha ngaphandle ungaphilanga nexesha elingakanani. Ibuhlungu lelo kwaye imbi. Kodwa kurhulumente xa ngabe yena angashiya umthetho wakhe. Umthetho wakhe umilisa ucala ukuthi ukhuthaze izigebenga mazisibulale senze nothanda. Uzibopha namhlanje umzazikhuphe. Xa senza njalo basaqhubeka besibulala. Mna ndicinga into yoba uBhekicele noko utata ngokumdala ebenokhe ahlale ngokanike abantu abatsha ichance. Qha otata uBhekicele ngoku sebehleli nje emalini abafuna ukuphuma ngoba naye uxakene nento ngoku. Leyo kubulawa kwabantu lide inani linyuke kangaka ayilunganga konke konke. uBhekicele makenze into namapolisa wakhe abekela ukuba makenze umsebenzi wakhe.
ibuhlungu into yoba kunyuke izinga lokubulawa kwabantu ngolu hlobo. KuFacebook uNikwanto Mkhanya uthi loo nto ibonisa ukuba amapolisa ayohlulwa zizigilamkhuba makongezwe amapolisa ambalwa lana akhoyo, utsho sendaba nkulu. Uvuyisile Tutuse Kabovu uthi ukubulawa kwabantu bengenatyala ngumkhwa ombi okumele uluyilwe ngundosi nehlokondaba lakhe lamapolisa ndawonye nebubu lamajoni afuyiweyo angenzi nto makusetyenzwe kuyekwe amabali ngocele, utsho secofa imvaba. Uzolani kaDosini Ncanda yena uthi loo nto ibonisa nje mhlophe uba umthetho awukho ngoba kwa aba babanjiweyo bazophuma ngebheyile okanye baphume isithabo besta okanye kuthiwe akho bungqina boneleyo, utsho seKapa Emfuleni. Sisanda tshona uthi unobangela wayo yonke le nto ngumthetho yeke wasezinkundleni kuba abanye babenzi beziganeko bayabanjwa kodwa umthetho ubakhuphe ngaphandle, utsho sendaba nkulu. Kanti ungaphefumla kumaqonga ethu onxibelelwano ngokuthi usebenzisele nombolo yeWhatsApp nengu-071 670 2548. Lusothukile uluntu kukusweleka komsasazo nendumasi nobekwangumhlalutyi wezopolitiko elitshantliziyo elichasene nobuhlanga ekwanguye nombhali wencwadi uEusebius Mckaiser. Eliqala losasazo lisweleke ngemva kwemini namhlanje ekhayeni lakhe. Ludandathekile yaye lisephupheni elibi usapho lomsasazo wazakhela igama kumazomoya umbhali wencwadi umhlalutyi wezopolitiko kwanetshantliziyo elichasene nobuhlanga umnumzana Eusebius Mckaiser. Urhanelwa ukuba lo kaMckaiser uhlaselwe kukuxhuzula ngemva kwemini namhlanje esekhayeni lakhe. And death doesn't suit Eusebius. I mean, he was a figure that was larger than life. He had strong opinions, not just about life, but about politics, but a very sharp, brilliant mind that none of us will argue with, even though we disagreed with some of his stance on various issues. But unashamedly so, his intellectual prowess was used to fight for those who are vulnerable and weak. Icima inqawa kulo kaMckaiser enamashumi amane anesine iminyaka. Uxa wakhe kwezosasazo umnumzana Thabo Shole Masha uthe uza kumkhumbula njengendoda enobubele yaye enhliziyo iteketeke luthando. I would remember him as a loving and caring individual, that the side of him that many people didn't know. Yubi was very emotional, he was soft, he was kind. Ukanti ufafa lokwaMckaiser luyakukhunjulwa ke kambe ngakumbi izihlobo nabo aphile nabo ubomi esadla amazimba umphefumlo wakhe mawuphumle ngoxolo. Imvumi yomculo we-R&B neyinzalelwane yaseCanada uDeborah Cox uyabuyela kwakhona kweli loMzantsi Afrika. Uza kuthatha inxaxheba kumnyhadala we-Magic Music Sessions kule nyanga izayo eKapa, eSun City nasepitoli. Wazenzela udumo ngeengoma ezifana no-Nobody's Supposed to Be Here, Where Do We Go From Here and Sentimental phakathi kwezinye. We're going to be dancing, we're going to be singing. I'm sure I'll be brought to tears at some point. Le ntandane yomculo ohlobo lwe-R&B ithi Uchaze intambo kukhwele eqongeni kwakhona kwelo Mzantsi Afrika yenze edume ngazo. I have a deep connection with South Africa. It's a very special place, holds a very dear place in my heart, and there's nothing like the supporters and the fans who have been with me over decades while I've done all different types of projects. Ukuba ngumthandi walenzwakazi ungangena kumakhasi onxibelelwano ayo uzicelele laa ngoma ikutsho kulaa ndawo. The last time that I was there, there were a lot of songs that were apparently requested that I didn't perform. So this time, I want everyone to know that they will hear the songs that they've requested. I've gotten all of the Instagram messages, tweets, and Facebook messages about specific songs that were not even singles. So they'll have the opportunity to hear them live. Ukanti ukwanika imbeko kwimvumi yodumo uThina Thena esanda kusweleka esithi umculo wayo udlala indima enkulu ekukhuthazeni iimvumi ezininzi ezifana naye.
Namhlanje inkulu baphathiswa yephondo laseGauteng umnumzana Phanyaza Lisophi ivule ngokusesikweni iziko eliqeqesho somashishini abasakhasayo kwicandelo lemveliso lezixhobo lezithuthi ePitoli. Ibhatyi Component Supply Facility inxalenye yophuhliso lwecandelo lemveliso zezixhobo zemoto. Ulutsha lufumana izakhono ezifana nokupeyintwa kwezithuthi nokufakwa kwezixhobo ezithile kwizithuthi phakathi kwezinye izinto. Ngethuba evula eliziko umnumzana Phanyaza Lisophi uthe injongo yeliphulo kukuqobisana neqondo eliphezulu lentswela-ngqesho ingakumbi kulutsha nokuphucula izakhono zalo. We need to start to build a society that can produce, a society that can build, a society that can create, but most importantly, a society that can exchange products. And what we are seeing today is a realization of that society. Isebe lijongene nophuhliso lwamashishini eGauteng lithi ulutsha oluyinxalenye yale nkqubo luye lunikwe noqeqesho kwezoshishino nokuxhunyaniswa neenkampani ezifuna ezomveliso luzenzayo. They are taken through training, a lot of additional training, business training, because for you to run your own business, you've got to have aspects of business as well. And then we link the business with the technical components, and then you get to understand what it would take and what it needs to be able to produce components for OEMs. Ukanti kusenjalo, abasunguli beliphulo bathi sezibonakala iziqhamo zeliphulo. Masityebisa amehlo sijonge imalike ezezimali kuba zivali eziminjani na. Orlando Pirates iqhubeka kuhle kakhulu kwisizini ka-2022 no-2023 nalapho iphumelele iindebe ezimbini eziquke ye-MTN 8 kwakunye neye-Nedbank Cup abayiphumelele kwimpelaveki ephelileyo bebetha isikhukhuni United. Amabhakaniya akwagqibe kwindawo yesibini kwilog ye-DStv Premiership, nto leyo ethetha ukuba aza kudlala kwi-CAF Champions League kwisizini ezayo. Le sizini iphelileyo ibisizini entle kakhulu kwiqela le-Orlando Pirates. Nanjengoko ezikamagebhula ziphumelele indebe ezimbini zazibekela nendawo kwi-CAF Champions League kwisizini ezayo. Umqeqeshi woliqela uJose Ribeiro uzibonakalisile nangona wayegxekwa kakhulu ukufika kwakhe kusithiwa swaze alise ndawo eliqela. He has helped us, he has improved us, and he has delivered two amazing trophies. So regardless of what people were saying before and after his arrival, I mean, we knew that the coach's quality, we knew that our leadership will bring in someone that will add quality, and he has proof. Lokha Mayela uthi inhliziyo zibhaka izikonsi kubo bengabadlali wakufumana ithuba lokudlala kwi-CAF Champions League kwisizini ezayo. That's the space that we want to compete and win, and hopefully we will have a good campaign. Ukanti uphawule nangewonga lomdlali oveleleyo wonyaka elifunyanwe nguTebogo Mokoena weMamelodi Sundowns esithi uSaleng odlala kwiqela lakhe bekumele ukuba nguye ofumene eliwonga. Thabile Makhaphela selengxangile lemozulu. Baba kasibini pha kuwe Madikele deskeni yendaba ndiyabulisa wena Mzonsudu apha ekhaya ndikwamkela kaloku apha edeskeni yemozulu. Kama lami ke ndikuthabile uMamvela siqundeni ungoza wakwaMakhaphela nansi imozulu. Jonge ngokukhawuleza phaya ephondweni lempuma koloni emonti eziphunzane amalinda ku-19 degrees omathontsi emvula kanti kunjalo naphaya eGqeberha kwakhona neziphaluka ku-18 degrees ekhathwa nje ngamafu. Kanti ke mbukela imeko phaya eFree State eBloemfontein lishumi nje kuphela elikhathwa kwakhona futhi ngamathontsana nje ezomvula phaya ekuseni ngomso kanti kusenjalo naphaya eSasolburg ku-16 degrees weentshizane zemvula. Kanti imeko phaya eGauteng eJohannesburg eSoweto ku-15 degrees weentshizane zemvula kwakhona futhi imini ngomso nangorhatya kanti kunjalo phaya eVerdeneging ku-16 degrees naye ukhathwa zemvula phaya ekuseni. Kodwa yona imeko phaya kwaZulu Natal eThekwini ngo-23 degrees naye wezikhukhula kakhulu phaya emini ngomso mbukeli nangorhatya kunjalo phaya eMgungu Ndlovu ku-24 degrees weentshizane zemvula ezisibekeleyo kakhulu.
kodwa yona imeko phaya eLimpopo ephalaburwa ngama28 amathunzana njengephanguthusio phaya ngorhatyalwa ngomso kanti kuyafana naphaya ePulukwane ngo-23 degrees naye usasibekele. Nantso ke imeko phaya eMpumalanga eMbombela ngama25 kwakhona mbukeli kusebekele kakhulu phaya emini ngomso kanti kunjalo naseSekunda ngo-17 degrees kwakhona naye mbukeli urhuqa kakhulu ngezamvula phaya ngorhatyalwa ngomso. Nantso yona imeko phaya eNorthwest eMahikeng ngo-17 degrees noko uxoke kamandi wona phaa ngorhatyalwa ngomso kanti kusafana ke naphaya eRustenburg neziphaluka ngo-21 degrees omathodzana nje angephi entshizane. Nantso ke imeko phaya eNorthern Cape eKimberley ngu-11 degrees ekhatshwa mbukelo wamapha ekhaya ngabathozana njemvula phaa ngorhatyalwa ngomso kanti iyafana loo meko phaya eUppington limathumba ntakampela elazulu ngo-16 degrees. Kanti yona imozulu phaya entshona koloni eKapa lodumo ngu-15 degrees ekhatshwa kwakhona mbukelo ngabathozana nje zamvula phaa ngorhatyalwa ngomso kanti seyiqukumbela imozulu ngeGeorge ngo-15 degrees osibekeleyo. Singumamthebo uqhudeni ngoza mna ndikuthanda kangaka xesha elimyoli. Ungafumana la manqaku namanye kwiqonga lethu le-YouTube ngomso oxa bethu bazawuthi izindaba zethu ngolwimi lwesiZulu. Kamnandi bawethu.